Baba, so seeing this Highlander here, that is my Highlander. Another Highlander dey for yard, making it two Landers. Igbo kwenu! Igbo rienu! Igbo birinu! If there is any Igbo man beside you, shake him because you're close to prosperity. It's just that when they see say we don dey prosper, they go send EFCC. Ask one of our brother. You get the point now. Abuja girls, una dey package o. Everywhere forming. I see them for back. Their fingernails, some of them put their picture for fingernails. I come dey ask myself, this person ọ na-erikwa akpụ? See their step. Una step dey show wetin una dey find, where una dey work. Aso Rock, Alhaji, Aso Rock, Alhaji, Aso Rock, Alhaji. Port Harcourt girls, when they dey waka, their step dey show you where they dey go, wetin they dey find. Oil money, white man, oil money, white man. Onitsha girls, as you land for Onitsha, bam, jam our girls. Up you wake up, you wake up, you wake up. They no dey fix fingernails for fashion. Our Onitsha girls dey fix fingernails to chop fish, barbecue. As the fish dey hot, ofu nkoko ya apịa. Fish of 6,000 go dey like fish of one two. Abuja, una babes dey give pet name now. They go look you, my baby, my darling, my boo boo. You see that boo boo? E no get man wey dey call that name wey network go still dey on. They go come call you, come lick your ear. If you try call main market man that name, my boo boo, you go see am. Nne, kpọọ m ya ọzọ. My boo boo. Yeah, you want the man. And you know, some market people, eh? Their guys, if they want toast you, they no wan know your degree. They no wan know who you be. They dey go straight to point. Na Abuja here now, una dey package with native. My brother, abeg try dey laugh. You know say you dey my front. And if I dey look you, e go be like say I no funny. So whether the joke funny, whether you understand the Igbo, you no understand, just laugh. Eh? Na Abuja guys go carry their banker, go carry motor wey bank give them. Come wear suits wey dey go okay. Oh, Abuja una can form. You carry motor, see babe wey you like. Hello, excuse me. Actually, my name is Calvin. I work with GTB. Actually, I'm the GM. The guy will be like, oh my God. Are you for real like a GM? You no know category o. Main market people no get that time. Main market man go carry Highlander. Him friend go dey for front. Him belle go dey near steering. Him go see babe wey him like. Him go knack the guy. Odogwu, nekwo bebe. Him go park, tell him friend, 1 minute to go. Him go come down. Him shop key go dey for him waist here. Him go come waka like person wey dey go sell land. As he reach where the girl dey, he go park. Next thing wey go comot for him mind, him hand go first of all enter for him belle. He go look the girl. Hello, baby. Anụ nganga mpi talking. Kpọkịrịkpọ nke mbụ n'ọzọ ụbụrụ. Gaga n'ogwu nke abụọ n'Ọkịja. Anụnụ ebe nke ịtọ n'Enugu State. Baba, so seeing this Highlander here, that is my Highlander. Another Highlander dey for yard, making it two Landers. He go now turn look him friend. Odogwu anụ mekwute square. Him friend go reply, Odogwu ijie. Actuary. If main market man say actuary, English don finish. Actuary, I'm in loving with you, not equal, okay? The girl go be like, please excuse me, like, seriously embarrassing me, I can't have that, like, door. If you tell main market man door, he go park again, look him friend. No, don't was in door. Oh, baby, more door. Onye nchi nyere aka taa gụnwa window. Eche we wa. I go use Igbo crack the joke. If you no dey hear Igbo, look for person wey dey hear Igbo. If I dey crack am, him go dey interpret am. Shey we get am? Because when I come out here, I shout Igbo Kwenu. Almost everybody say, "Yay." Na now we go know how far. If you don come Onitsha, come main market around 12, dem dey say one prayer, Angelus. Angelus. Am I right or right? You see that Angelus? No matter the kind prayer wey main market man dey pray, if customer dey pass in front, he go dey say the prayer, dey sell in market. From here, the customer dey come. From here, dey start the prayer. N'afa Nna, na Nwa, na Mmụọ Nsọ. Amen. Ma ọma ka o si bụ akwụpụta egwa Maria, see customer dey pass. O wee site n'ime nne bịa ka m lesi gị ebe a site na mmụọ. Ekene Maria jupụtara na grace, Osebụrụwa nọnyere gị, dị ngọzi n'etiti agbụrụ niile, ọ dị asị ngọzi nwa afọ gị Jesu. See the customer in front of his shop. Maria dị asọ, 2.5 ka m ma elesi gị, ị ma na dollar ya. Yọọla ya. Otito dị Nna na Nwa na Mmụọ Nsọ na-eto n'izi ka ọ dị kịta, ị ma na ọ Buhari na-achị na ndụ ebe ebe. That time when they come, they say, "Maria dị asọ, yọbara ya ayọ. Nneke Chukwu dị asọ, yọbara ya ayọ. Joseph dị asọ, yọbara ya ayọ." Main market man dey respond, still dey pray. "Maria dị asọ, yọbara ya ayọ. Nneke Chukwu dị asọ, yọbara ya ayọ. Joseph dị asọ, yọbara ya ayọ." Ndị ego afịa ka ọ dị ihe ego, yọbara ya ayọ. 2.5 ka m mere si ya, yọbara ya ayọ. Iji 2250, yọbara ya ayọ. Ọ dị ka ịmụ na dollar larị, yọbara ya ayọ. Bịa ụmụazị na nọ nso, yọbara ya ayọ. Ngwa kechiere unu ngwa afịa, yọbara ya ayọ.